Ei, ʻia ora na tō te Pōrīnetia, ʻia ora na les Brincos, te aroha ia rahi, ʻia nui ā te aroha. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, mahana pae teie, mahana nō te fārerei tātou, roto i tā tātou faʻanahoraʻa Fenua Vibes. ʻOia hoʻi, tei te pae mātete tātou i teie mahana, e teie pōpō rugby tā tātou, ʻoia hoʻi te maru o te tiare. Tē vai ra nei ïa ʻo Alfred, ʻo William, e tae noa atu ïa André e ʻo Jean-Louis, ʻo rātou ïa te faʻatae tō rātou ïa ʻohipa ʻaravihi i niʻa i te ʻohipa ʻupaʻupa. Voilà, mesdames et messieurs, à toute la Polynésie, bienvenue dans votre émission Fenua Vibes. C'est vendredi, c'est la bringue. Nous sommes en compagnie donc du groupe Te Maru o te Tiare. Donc c'est eux qui vont nous animer ici même au marché de Papeete, le cœur de Papeete. Voilà, merci à tout cet accueil ici même au marché. William, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, e, Manari, fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Teie mātete, tā tātou mātau. William, ʻua faʻatae atu tātou tāpaʻo aroha i mūtaʻa iho ra, i terā matahiti i maʻiri nei. ʻUa haere mai atoʻa ʻoutou i roto i te Fenua Vibes, tā tātou ïa faʻanahoraʻa pauroa i te mau mahana pae atoʻa. Nehenehe e faʻaʻite faʻahou, e aha mau te iʻoa, te tiare, te maru o te tiare, nō te aha ʻoutou i māʻiti i teie pupu rugby? ʻAita, teie iʻoa, nāʻu i māʻiti. Nāʻu i māʻiti teie iʻoa, nō te mea, roto i teie pupu tāʻu i ʻite mai ra, puʻeraʻa hoa anaʻe teie. Puʻeraʻa hoa, ʻua niuniuhia mai ra au, ʻaita hoʻi te puʻeraʻa hoa i te moʻehia ïa. Niuniu hoʻi ia rātou e, nehenehe ā tātou haere haʻuti i te ʻupaʻupa. Teie ïa tāʻu i ʻite ra, teie mau hoa. E ʻere ā terā, tē vai faʻahou ra, mea rahi te mau hoa. Mea rahi. ʻUa māʻiti mai ra vau i te iʻoa o te pupu, te maru o te tiare. Te maru o te tiare. E aha tā tātou hīmene mātāmua roa i roto i te faʻanahoraʻa tā tātou? Tā tātou hīmene mātāmua, e valse, e? E valse. Hīmenehia mai e teie hoa i pīhaʻi iho iāʻu ïa André. André. Māuruuru maitaʻi. Voilà, on repart tout de suite en musique avec de la valse. Valse, valse hoʻi, terā, valse. Fenua Vibes. Spécialement à ma mère, qui, j'espère que je l'aime. Coucou tout le monde, moi c'est Pearl Manate et je tenais juste à faire un grand coucou à ma famille et à mes amis. ʻAita hoʻi ʻo Manariʻi, ʻōna hoʻi teie faʻaitoito nei nō te ʻāfaʻi i te roʻo o te tahi mau feiā. Mau feiā rohi pehe, mau feiā ʻārearea, ʻia ʻitehia rātou i roto i Pōrīnetia nei. Māuruuru. Fenua Vibes, Jah Love. Ah, Jackie, qu'est-ce que tu es en train de faire là ? Ben, je suis en train de remettre six sautoirs pour toi. Six sautoirs pour moi ? Ah, on dira, on dira, je vais regarder. Allez. Māuruuru Jackie. Hey, t'as vu ça ? Six sautoirs. Hey. Un, c'est 1 million, deux, c'est 1 million, trois, c'est ça, ouais ? Ok, on va pas dire que... Jackie, dis-moi un peu. Merci beaucoup pour ces colliers. En ce moment, qu'est-ce que tu écoutes comme musique ? Ben, toujours local. Toujours local ? Local, ouais. Comme qui alors ? Johnny Hallyday. Hein ? Johnny Hallyday. Comment il s'appelle, celui qui vient de sortir le dernier succès, là. Oui, le dernier succès. Aïe, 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 je me rappelle plus de son. C'est pas grave, il s'appelle Je me rappelle plus, hein. Ah, ok. Voilà, c'est celui-là. Mais écoute, voilà, je vais te rappeler quelque chose. Là, on va faire tout de suite la bringue avec le groupe du moment. Est-ce que vous êtes prêts ? Allez, c'est parti. Arrête-moi. ʻAore e fifi te ora. Tārue te ira, e Sara, e Hesi. Ka te mau atu, ʻaore e fifi te ora. ʻŌpere te paru, e Sara, e Hesi. Te kamera, vahine, vahine Paumotu. E vahine ekonomi. Te kamera, vahine, vahine Paumotu. Vahine ekonomi. Vahine ekonomi. À toute la famille, à mes enfants bien sûr, et mon mari. Passez tous une bonne journée. À toute la famille, tous les amis. Jah love. Faʻaitoito les copains et bonne continuation. Nō reira, ʻia ora na mau parau fētiʻi atoʻa, mau parau ʻenemi atoʻa o Pōrīnetia. ʻIa ora na fārereiraʻa, ʻia ora na tō reira matahiti ʻāpī. Tout le monde de la Polynésie, de passer une très belle journée, une bonne année et une bonne semaine. ʻIa ora na kōrua. Nos encanta estar acá en Tahiti, venimos de Rapa Nui. On va aller directement sur la musique du tamouré. Et oui, chaque groupe invité doit préparer un tamouré, à leur sauce, bien sûr. Haere mai. Hei, tapa, tapa vai reira, i roto i vaho, tapa te rā tavaha, me kiriri, me kororo, me kerere, me karara, me ke, me ke, me kerere. Hei, te tapa, tapa vai reira, i roto i vaho, tapa te rā tavaha, me kiriri, me kororo, me kerere, me karara, me ke, me ke, me kerere. E ori atu ra kori mai, ori atu ra kori mai, ori ori o pane, e ori ori o pane. Peke peke ia neke neke o ai wa he peke peke ia neke neke o ai wa e kori atu ra kori mai, ori atu ra kori mai, ori ori o pane, e ori ori o pane. Peke peke ia neke neke o ai wa he peke peke ia neke neke o ai wa e kori atu ra Māuruuru maitaʻi, donc, au groupe Temaru o te Tiare. Donc, justement, en parlant de tiare, on va aller voir directement notre ami Firmin. Firmin, ʻia ora na. ʻIa ora na. Alors, Firmin, donc, c'est toi qui prépares tous ces magnifiques bouquets ? Voilà, c'est moi-même qui fais, composé, et toutes sortes de milliers de fleurs. Et le record, 5 minutes pour faire. Le record, 5 minutes. Voilà. 5 minutes pour le refaire. Alors, dis-moi un peu, Firmin, à part les fleurs, tu aimes la musique ? Ah oui, moi, je suis trop local. Ah. Local comme qui alors ? Comme Johnny Hallyday ? Non, Barthélemy et Bobby. Barthélemy et Bobby. Écoute, voilà, je te propose, on va aller faire la bringue avec le groupe du moment, Temaru o te Tiare. Est-ce que tu me suis ? Ok, n'a pas de souci. Allez, Temaru o te Tiare. Ti'a ʻoe ra, haere atu mai. E ʻua nei mai koe iāʻu. E reva tāua, ʻa ʻima ke moe. E ʻua nei mai koe. Pātē te tahi poroʻi e tau metua tāne i Fenua Tahaʻa. À mes parents qui sont à Arutua, je vous embrasse fort, vous me manquez beaucoup. Allez, nana! ʻIa ora na tō kātiu, māuruuru fārereiraʻa, ʻia ora na. Tē faʻatae atu ra te tāpaʻo aroha iā ʻoe, e ʻia maitaʻi ʻoe i tō oraraʻa i Tahaʻa na. Fenua Vibes, c'est la bringue, dialogue. Une très bonne journée à toute ma famille et gros bisous à tout le monde. Je pense fort à vous. À très bientôt. Bisous. Fenua Vibes, c'est la bringue. Voilà, si vous voulez participer à l'émission, n'hésitez pas à nous écrire sur notre page Facebook, également donc à nous appeler, donc le numéro s'affichera. Et n'oubliez pas, si vous voulez contacter ce groupe, Te Maru o te Tiare, le numéro s'affiche. Voilà, pour vos anniversaires, vos mariages, vos festivités dans son ensemble. Pour ma part, je vous donne rendez-vous la semaine prochaine, vendredi prochain, dans votre émission Fenua Vibes. Hey, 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 ʻaroha mai. Nana. E moe nei hoʻi ia ʻoe. Ia ʻoe, ei pua e tāʻu pua. E vahine o tāʻu imaima. Te poʻotu nui te kita a te poʻotu. E moe nei hoʻi ia ʻoe. Ia ʻoe, ei pua e tāʻu pua. E vahine o tāʻu imaima. Te poʻotu nui te kita a te poʻotu. Putipiti nei tāʻu tino, i tō tāʻu atu kiʻia. Poʻu tinana i tō au hou, te hiri tō vai mata. ʻAhani hoʻi au i ka mea ʻoe, ʻivaʻiva hoʻi tāua, e hiamoe ā. E putipiti nei tāʻu nei tino, i tō tāʻu atu kiʻia. E vahine.